l'inspiration. Un oiseau solitaire aux bizarres couleurs est venu se poser sur une enfant. Mais elle, arrachant son plumage où le prisme étincelle, de toute sa parure, elle fait des douleurs. Et le duvet moelleux, plein d'intime chaleur, et part, flotte d'au vent d'une bouche cruelle. Or l'oiseau, c'est mon cœur. L'enfant coupable est celle dont je n'ai pu dire le nom sans pleurs. Ce jeu l'amuse, et moi j'en meurs. Et j'ai la peine de voir dans le ciel vide errer sous son haleine la beauté de mon cœur pour le plaisir du sien. Elle aime balancer mes rêves sur sa tête. Par un souffle, et je suis ce qu'on nomme un poète. Que ce souffle leur manque et je ne suis plus rien. La folle, errante, elle demande aux enfants d'alentour une fleur qu'elle a vue un jour en Allemagne. Frêle, petite et sombre, une fleur de montagne, au parfum pénétrant comme un navet d'amour. Elle a fait ce voyage, et depuis son retour, l'incurable langueur du souvenir la gagne. Sans doute un charme étrange et mortel accompagne cette fleur qu'elle a vue en Allemagne un jour. Elle dit qu'en baisant la corolle on devine un autre monde, un ciel à son odeur divine, qu'on y sent l'âme heureuse et chère de quelqu'un. Plusieurs s'en vont chercher la fleur qu'elle demande. Mais cette plante est rare et l'Allemagne est grande. Cependant elle meurt du regret d'un parfum. Envoi. Faites-vous de ces vers un intime entretien. Pardonnez-moi à tous ceux où, pour la renommée, j'ai pu chanter l'amour sans vous avoir nommé, où j'ai mis plus du cœur des autres que du mien. Mais à d'autres que vous ceux-ci ne dirai rien. La tendresse n'est là que pour vous exprimer. À peine y verrait-on qu'une femme est aimée, car je ne le dis pas, et vous le sentez bien. La nuit, quand vous pleurez, la veilleuse d'albâtre mêle une lueur douce au fût mourant de l'âtre. Il ne luit que dans l'ombre et dès le jour pâli. Pareil à la veilleuse et doux comme sa flamme, ces vers, faits seulement pour la nuit de votre âme, aussitôt pâliront si le monde les lit. Les Danaïdes, toutes portant l'amphore, une main sur la hanche, Théano, Caïdi, Amimone, Agavée, esclaves d'un labeur sans cesse inachevé, courent du puits à l'urne où l'eau vaine s'épanche. Hélas, le grès rugueux meurtrit l'épaule blanche, et le bras faible est là du fardeau soulevé. Monstre,
que nous avons nuit et jour à braver. Ô gouffre, que nous veut ta soif car rien n'étanche. Elle tombe, le vide épouvante leur cœur. Mais la plus jeune alors, moins triste que ses sœurs, chante et leur rend la force et la persévérance. Tels sont l'œuvre et le sort de nos illusions. Elle tombe toujours, et la jeune espérance leur dit toujours: mes sœurs, si nous recommencions. Conseil. Pour vous, enfants, le monde est une nouveauté. De l'ornie nos vertus, colombes inquiètes, regardent en tremblant les printanières fêtes et cherchent le secret d'y vivre en sûreté. Le voici, n'aimez l'or que pour sa pureté, n'aimez que la candeur dans vos blanches toilettes. Ici haut vous posez offrande et violettes, aimez la modestie en leur simple beauté. Qu'ainsi votre parure à vos yeux soit l'emblème de toutes les vertus qui font la grâce même. Ce geste aisé du cœur dont le luxe est jaloux, et qu'au retour d'un bal innocemment profane, quand vous dépouillerez l'ornement qui se fane, rien ne tombe avec lui de ce qui plut en vous. La note. Que n'ai-je un peu de voix? Je l'ai cruel ennui. Sentir mon poème en ma poitrine éclore, et de ne pouvoir pas, plus créateur encore, comme j'ai mis mon cœur, mettre mon souffle en lui. Le chant aérien laisse, après qu'il a fui, des lèvres jusqu'au ciel un sillage sonore, où l'âme, rajeunie plus légère, explore les paradis anciens qu'elle pleure aujourd'hui. La note est comme une aile au pied du verre posé, comme l'aile des vents fait trembler la rosée, et le fait frémir plus sonore et plus frais. Ô vierge qu'effarouche un seul mot, le plus tendre, peut-être modulé, daigneriez-vous l'entendre? Vous qui l'osez chanter sans le dire jamais? Inquiétude. Pour elle, désormais, je veux être si bon qu'elle se sache aveuglément chérie. Je ne le dirai plus. Il faut, mais je t'en prie, et je prendrai les torts, lui laissant le pardon. Mais qu'elle a après murmure au fond de moi dit: non. Contre un cerveau l'amour, toute ma fierté crie: non, je veux qu'étant mienne, à ma guise pétrie, ce soit elle, et non moi, qui craigne l'abandon. Tantôt je lui découvre en entier ma faiblesse, tantôt, rebelle injuste et jaloux, je la blesse, et je sens dans mon cœur sourdre la cruauté. Elle ne comprend pas, et je lui semble infâme. Oh, que je serais doux si tu n'étais qu'une âme.
Ce qui me rend méchant, vois-tu, c'est ta beauté. Trahison. Quand on attend d'aimer, c'est un rude réveil. Tu t'es cru dans un nid semblable au nid des haies, caché, sûr et profond. Vain songe, tu t'effraies d'avoir osé dormir ce dangereux sommeil. La foi, bonne ou mauvaise, a donc un front pareil. Tu ne veux même plus croire les larmes vraies. Et si l'amitié cherche à te penser tes plaies, ton désespoir viril arrache l'appareil. Tu goûtes l'âcreté de l'insulte récente. Gonflé de sa douleur eniant qui la sente, ton grand cœur se console à la bien soutenir. Mais, si tu veux garder vivace ta rancune, marche au soleil et fuis les pâles clairs de lune, et crains plus qu'à la mort ton plus doux souvenir. Profanation. Beauté qui rend pareil à des temples les corps. Es-tu donc à ce point par les dieux conspués de descendre du ciel sur la prostituée, de prêter ta splendeur vivante à des cœurs morts? Faite pour revêtir les cœurs chastes et forts, d'habitants ta taille es-tu si dénuée? Quel esclave es-tu pour t'être habitué, souriant, à masquer l'opprobre et ses remords? Beauté, retourne au ciel, va-t'en, tu te profanes, fuis et n'avilis plus aux pieds des courtisanes le génie et l'amour qui n'y cherchent que toi. Déserte pour jamais le blanc troupeau des femmes, ou qu'enfin, se moulant sur le nu de leurs âmes, la forme leur inflige un front de bonne foi. Ô prodigue, le cœur n'est pas fragile, il est fait d'or solide, plus odieux que, pareil à l'amphore de grès, il ne survit qu'un temps et fut poussière après. Mais il ne s'use point, ô douleur, il se vide. Au bord, la volupté rôde toujours avide. Frère, ne permets pas qu'elle y boive à longs traits. Garde sévèrement ce qu'il contient de frais. Trésor 20 ans accru qu'une nuit dilapide. Sois avare de lui. Malheur à l'insensé qui, portant ce beau vase au rouge bacchanal, en perd le baume aux pieds des idoles banales. Ils sont un jour, sincère et traître fiancé, les lèvres d'une vierge à son cœur se suspendre, et son cœur grand ouvert n'a plus rien à répandre. Les blessures. Le soldat frappé tombe en poussant des grands cris.
On l'emporte. Le baume assainit la blessure. Elle se ferme un jour. Il marche, il se rassure. Et, par un beau soleil, il croit à ses mots guéris. Mais, au premier retour d'un ciel humide et gris, de l'ancienne douleur il ressent la morsure. Alors la guérison ne lui paraît pas sûre. Le souvenir du fer gît dans ses flancs meurtris. Ici, selon le temps qu'il fait dans ma pensée, à la place où mon âme autrefois fut blessée, il est un renouveau d'angoisse que je crains. Une larme, un chant triste, un seul mot dans un livre. Nuage au ciel limpide où je me plais à vivre, me fait sentir au cœur la dent des vieux chagrins. Fatalité. Que n'ai-je appris l'amour sous un regard moins beau? Je n'aurais pas traîné si longtemps sur la terre. Cet âpre souvenir, le seul que rien n'altère, et qui, le plus lointain, me soit toujours nouveau. Hélas, je ne peux pas souffler comme un flambeau, l'œil bleu pâle qui luit dans mon cœur solitaire. On ne se remplit pas d'une nuit volontaire, pas même en se voilant des ombres du tombeau. Que n'ai-je, comme eux tous, aimé d'abord la grâce, non la grande beauté qui fait mal, qui dépasse l'horizon du désir et la force du cœur. J'eusse aimé librement selon ma fantaisie, mais l'amante que j'ai, je ne l'ai pas choisie. Je ne pourrais pas plus la changer que ma sœur. Où vont-ils? Ceux qui sont morts d'amour ne montent pas au ciel. Ils n'auraient plus les soirs, les sentiers, les ravines. Ils ne goûteraient pas, ou de mer divine, un miel qui du baiser put effacer le miel. Ils ne descendent pas dans l'enfer éternel, car ils se sont brûlés aux lèvres purpurines, et l'ongle des démons fouet moins les poitrines que le doute incurable et le dédain cruel. Où vont-ils? Quel plaisir, quelle douleur suprême, pour ceux-là, si les cœurs au tombeau sont les mêmes, passeront les douleurs et les plaisirs sentis. Comme ils ont eu l'enfer et le ciel dans leur vie, l'infini qu'on redoute et celui qu'on envie, ils sont morts jusqu'à l'âme. Ils sont anéantis. L'art sauveur. S'il n'était rien de bleu que le ciel et la mer, de blond que les épis, de rose que les roses, s'il n'était de beauté qu'aux insensibles choses, le plaisir d'admirer ne serait point amer. Mais avec l'océan, la campagne et les terres, des formes d'un attrait douloureux sont écloses. Le charme des regards, des sourires, des poses, mortes auparavant dans l'âme. Ô femme, il est trop cher. Nous t'aimons, et de là les douleurs infinies. Car Dieu, qui fit la grâce avec des harmonies,
J'ai l'amour d'un soupir qui n'est pas mutuel. Mais je veux, revêtant l'art sacré pour armure, voir des lèvres, des yeux, l'or d'une chevelure, comme l'épi, la rose et la mer et le ciel. Sépulture, ils m'ont dit, le secret est la marque d'effort. Tu n'as pas respecté la peine de ta vie, tu ne l'as point aux yeux stoïquement ravis. Ah, combien mes aveux m'ont coûté plus d'efforts. Pour sauver une forme éphémère et chérie, le profane embaumeur, troublé, mais sans remords, plongeant sa main hardie aux entrailles des morts, il dépose avec art les parfums de Syrie. Et moi, du deuil aussi je me suis fait un art, mes vers, plus pénétrants que la myrrhe et le nard, conserveront pour moi ma jeunesse amoureuse. Dans la tombe, au fond de mon cœur, je lui creuse. En sauvant sa fraîcheur, j'ai voulu l'enfermer. Et j'ai dû malgré moi l'ouvrir pour l'embaumer. Piété hardie. Aurait Dieu, si quelque part dans un monde écarté, j'eusse grandi tout seul, nourri par une chèvre, sans maître, bégayant du cœur et de la lèvre, par l'esprit les yeux éplant la clarté, j'aurais pu dans tes bras jouer en liberté, des robustes plaisirs dont l'étude me sèvre, religieux debout et curieux sans fièvre, je n'aurais pas perdu la paix et la fierté. Mais ils sont venus tous s'acharner sur mon âme. Ils me rendent aveugle au jour qui te proclame et n'agite en moi que des flambeaux obscurs. Tes chemins sont barrés de tant de sacrés murs qu'à peine, en sapant tout sur mes pas, te verrai-je, et que ma piété ressemble au sacrilège. La prière. Je voudrais bien prier, je suis plein de soupirs. Ma cruelle raison veut que je les contienne. Ni les vœux suppliants d'une mère chrétienne, ni l'exemple des saints, ni le sang des martyrs, ni mon besoin d'aimer, ni mes grands repentirs, ni mes pleurs n'obtiendront que la foi me revienne. C'est une angoisse impie et sainte que la mienne. Mon doute insulte en moi le Dieu de mes désirs. Pourtant je vais prier, je suis trop solitaire. Aussi que j'ai posé mes deux genoux à terre, je vous attends, Seigneur. Seigneur, êtes-vous là? J'ai beau joindre les mains et le front sur la Bible, redire le credo que ma bouche pleure, je ne sens rien du tout devant moi. C'est horrible. Bonne
mort. Le Phédon jette en larmes un céleste reflet, mais rien n'est plus suave au cœur que l'Évangile. Délicat embaumeur de la raison fragile, il sent la myrrhe, il coule aussi doux que le lait. Dans si pure leçon rien n'est prouvé, tout plaît. Le bon samaritain qui prodigue son huile, l'héroïsme indulgent pour la plèbe servile, l'âme offerte à l'épreuve et la joue soufflée. On dit que l'humour en foi dans ce beau livre. Quand la raison fléchit, il apaise, il enivre, et l'agonie trouve un généreux soutien. Prêtre, tu mouilleras mon front qui te résiste. Trop faible pour douter, je m'en irai moins triste, dans le néant peut-être, avec l'espoir chrétien. La grande ours. La grande ours, archipel de l'océan sans bord, scintillait bien avant qu'elle fût regardée, bien avant qu'il errât des pâtres en Chaldée, et que l'âme anxieuse eût habité les corps. D'innombrables vivants contemplent depuis lors sa lointaine lueur aveuglément dardée, indifférente aux yeux qui l'auront obsédée. La grande ours luira sur le dernier des morts. Tu n'as pas l'air chrétien, la croyance en étonne. Aux figures fatales, exactes et monotones, pareilles à cette clé d'or plantée sur un drap noir. Ta précise lenteur et ta froide lumière déconcertent à la fois. C'est toi qui, la première, m'as fait examiner mes prières du soir. Cri perdu. Quelqu'un m'est apparu très loin dans le passé. C'était un ouvrier des hautes pyramides, adolescent perdu dans ces foules timides qu'écrasait le granit pour Khéops s'entasser. Or ses genoux tremblaient, il pliait, harassé, sous la pierre, surcroît au poids des cieux torrides. L'effort gonflait son front et le creusait de rides. Il cria tout à coup comme un arbre cassé. Ce cri fit frémir l'air, ébranla les terres sombres, monta, puis atteignit les étoiles sans nombre, où l'astrologue lit les jeux tristes du sort. Il monte, il va, cherchant les dieux la justice. Et depuis 3000 ans sous l'énorme bâtisse, dans sa gloire, Khéops inaltérable dort. Tout ou rien. J'ai deux tentations, fortes également. Le duvet de la rose, le crin du cilice. Une rose du moins qui jamais ne se plisse, un cilice qui mord opiniâtrement. Car les répits ne font qu'attiser le tourment. Et le plus léger trouble est le pire supplice. S'il traverse les vieux heures de délices, plutôt le franc malheur que le bonheur qui ment. Un jeune incorruptible ou bien l'ivresse entière, maintenir vierge en soi l'horreur de la matière, ou, moins beau,
sans remords, en épuiser l'amour. Mais, pur et vil, je sens le charbon d'Isaïe, et le trop cher baiser de la femme ennemie, châtier ou flatter mes lèvres tour à tour. La lutte. Chaque nuit, tourmenté par un doute nouveau, je provoque le sphinx et j'affirme et je nie. Plus terrible se dresse aux heures d'insomnie l'inconnu monstrueux qui hante mon cerveau. En silence, les yeux grands ouverts, sans flambeau, sur le géant je tente une étreinte infinie. Et dans mon lit étroit, toute la joie est bannie. Je lutte sans bouger comme dans un tombeau. Parfois ma mère vient, lève sur moi sa lampe et me dit, en voyant la sueur qui me trempe, « Souffres-tu, mon enfant? Pourquoi ne dors-tu pas ?» Je lui réponds, ému de sa bonté chagrine, une main sur mon front, l'autre sur ma poitrine. Avec Dieu cette nuit, mère, j'ai des combats. Rouge ou noir. Pascal, pour mon salut, à quel Dieu dois-je croire? Tu doutes? Crois au mien. C'est le moins hasardeux. Il est ou non, forcé d'avouer l'un des deux. Pareil. Dans l'infini court, la rouge ou la noire. Tu risques le plaisir hors l'immortelle gloire, contre l'éternité, le plus grand des enjeux. Exposer qu'une vie est certes avantageux, le plus sûr vaut moins qu'un ciel aléatoire. Pitié, maître, j'avance et retire ma main. Joueur que le tapis sollicite et repousse, j'hésite dans la vie légitime et douce. Tout mon être répugne à ce choix inhumain. Le cœur a ses raisons où la raison s'abîme, et ton calcul est faux si je m'en sens victime. Chez l'antiquaire, entre mille débris au hasard amassés, un Christ en vieil ivoire, exposé dans la rue, jette l'adieu suprême à sa foi disparue, et s'enfuir ses genoux infiniment lassés. En face, une Vénus, gloire des arts passés, sort de la draperie à ses flancs retenus, naturelle et divine, offrant sa beauté nue, sans bras, pareil au tronc de lierres enlacés. La volupté sereine et l'immense tendresse aux passants affairés n'offrent plus de caresses. L'une a les bras cloués, l'autre a les bras rompus. L'homme, sans charité, revend ce qu'il achète. La femme lui marchand d'une nuit inquiète, les beaux embrassements ne se prodiguent plus. Les dieux,
Le dieu du laboureur est comme un très vieux roi, de chair et d'os, seigneur du champ qui l'ensemence. Le dieu de son curé règne aussi, mais immense, 3 fois unique, esprit, fils et père de soi. Le déiste contemple un pur je ne sais quoi, lointain, par qui le monde, en s'ordonnant, commence. Et le savant qui rit de leur sainte démence nomme son Dieu nature et n'en fait qu'une loi. Kant ne sait même plus si quelque chose existe, et Fichte, usurpateur du temple vide et triste, se divinise afin qu'un Dieu reste debout. Ainsi roule toujours, du néant aux idoles, du blasphème au credo, une multitude folle. Dieu n'est pas rien, mais Dieu n'est personne. Il est tout. Un bonhomme. C'était un homme doux, de chétive santé, qui, tout en polissant des verres de lunettes, mit l'essence divine en formule très nette, si nette que le monde en fut épouvanté. Ce sage démontrait avec simplicité que le bien et le mal sont d'antiques sornettes, et les libres mortels d'humbles marionnettes, dont le fil est aux mains de la nécessité. Vieux admirateurs de la Sainte Écriture, il n'y voulait pas voir un Dieu contre nature, à quoi la synagogue en rage s'opposa. Loin d'elle, polissant des verres de lunettes, il aidait les savants à compter les planètes. C'était un homme doux, Arugue de Spinoza. Scrupule. Vous êtes ignorant comme moi, plus encore, innombrable soleil. La raison de vos lois vous échappe, et, soumis, vous prodiguez sans choix les vibrantes clartés dont l'abîme s'odore. Je ne sais rien non plus, rose qui vient d'éclore, et vous ne savez rien, zéphyr, fleuve et bois. Et le monde invisible est celui que je vois, ne savent rien d'un but et d'un plan que j'ignore. L'ignorance est partout, et la divinité, ni dans l'atome obscur, ni dans l'humanité, ne se lève en criant « Je suis, me révèle ». Étrange vérité, pénible à concevoir, gênante pour le cœur comme pour la cervelle. Que l'univers, le tout, soit Dieu sans le savoir. La confession. Un de mes grands péchés me suivait pas à pas, se plaignant de vieillir dans un lâche mystère. Sous la dent du remords, il ne se pouvait taire, et parlait haut tout seul quand je n'y veillais pas. Au long du lourd secret dont je me sentais là, me soulager au sein d'un bon dépositaire, j'ai, pour trouver la nuit, fait un trou dans la terre. Et là j'ai confessé ma faute à Dieu, tout bas. Heureux le meurtrier capsule la main d'un prêtre. Il ne voit plus le sang épongé reparaître,
à l'heure ténébreuse où le coup fut donné. J'ai dit un moindre crime à l'oreille divine, où je l'ai dit, la terre fait croître une épine, et je n'ai jamais su si j'étais pardonné. Les deux vertiges, le voyageur, debout sur la plus haute cime, à travers le rideau d'une rose à vapeur, mesure avec la sonde immense de la peur, sous ses genoux tremblants, la fuite de l'abîme. De ce besoin de voir téméraire victime, du haut de la raison je sonde avec stupeur le dessous infini de ce monde trompeur, et je traîne avec moi partout mon gouffre intime. L'abîme est différent, mais pareil notre émoi. Le grand vide, attirant le voyageur, l'étonne. Sollicité par Dieu, j'ai des éclairs d'effroi. Mais lui, par son vertige, il ne surprend personne. On trouve naturel qu'il pâlisse et frissonne. Et moi, j'ai l'air de fou. Je ne sais pas pourquoi. Le doute, la blanche vérité dort au fond d'un grand puits. Plus d'un fuit cet abîme où n'y prend jamais garde. Moi, par un sombre amour, tout seul je m'y hasarde. Je descends à travers la plus noire des nuits. Et j'entraîne le câble aussi loin que je puis. Or, je l'ai déroulé jusqu'au bout. Je regarde, et, les bras étendus, la prunelle à la garde, je scie sans rien voir ni rencontrer depuis. Elle est là cependant, je l'entends qui respire. Mais, pendule éternelle que sa puissance attire, je passe et je repasse et tâte l'ombre en vain. Ne pourrais-je allonger cette corde flottante et remonter au jour dont la gaieté me tente? Et dois-je dans l'horreur me balancer sans fin? Tombeau. L'homme qu'on a cru mort, de son sommeil profond, s'éveille. Un frisson court dans sa chair engourdie. Il appelle. Personne. Et sa plainte assourdie lui semble retomber d'un étrange plafond. Seul dans le vide épais que les ténèbres font, il écoute et, roulant pleine de léthargie, sa prunelle par l'ombre et la peur élargie, il sonde éperdument l'obscurité sans fond. Personne. À se dresser faible et lent, il s'apprête. Et voilà que des pieds, des reins de la tête. Horreur! La heurté si blanche à la fois. Dors. Ne t'adresse plus vers le haut empyrée. Ô mon âme, retiens ton essor et ta voix, pour ne pas te sentir toute vive enterrée.
peau. Ni l'amour, ni les dieux, ce double mal nous tue. Je ne poursuivrai plus la guêpe du baiser. Et, là d'approfondir, je veux me reposer de l'ingrate besogne où mon front s'évertue. Ni l'amour, ni les dieux, qu'enfin je m'habitue à ne sentir jamais le désir m'embraser, ni l'éternel secret des choses m'écraser, qu'enfin je sois heureux, que je vive en statue, comme un terme habitant sa gaine avec plaisir. Il emprunte une vie auguste à la nature, une mousse lui fait sa verte chevelure, un liseron lui fait des lèvres sans soupir, une feuille à son cœur, un liard ami, ses hanches, et ses yeux souriants sont faits de deux pervenches. Sieste. Je passerai l'été dans l'herbe, sur le dos, la nuque dans les mains, les paupières mi-closes, sans mêler un soupir à la laine des roses, et troubler le sommeil léger des clairs échos. Sans peur, je livrerai mon sang, ma chair, mes os, mon être, au cours de l'heure et des métamorphoses, calme et laissant la foule innombrable des causes, dont l'ordre universel assurait mon repos. Sous le pavillon d'or que le soleil déploie, mes yeux boiront l'éther, dont l'immuable joie filtrera dans mon âme au travers de mes cils. Et je dirai, songeant aux hommes, que font-ils? Et le ressouvenir des amours et des haines me bercera, pareil au bruit des mers lointaines. Et terre, quand on est sur la terre étendue sans bouger, le ciel paraît plus haut, sa splendeur plus sereine. On aime à voir, au gré d'une insensible haleine, dans l'air sublime fuir un nuage léger. Il est tout ce qu'on veut, la neige d'un verger, un archange qui plane, une écharpe qui traîne, ou le lait bouillonnant d'une coupe trop pleine. On le voit différent sans l'avoir vu changer. Puis un vague lambeau lentement s'en détache, s'efface, puis un autre, et l'azur lui s'entache, plus vif, comme l'acier qu'un souffle avait terni. Tel change incessamment mon être avec mon âge. Je ne suis qu'un soupir animant un nuage, et je vais disparaître, et pars dans l'infini. Sur l'eau, je n'entends que le bruit de la rive et de l'eau, le chagrin résigné d'une source qui pleure, ou d'un rocher qui verse une larme par heure, et le vague frisson des feuilles de bouleau. Je ne sens pas le fleuve entraîner le bateau,
mais c'est le bord fleuri qui passe, et je demeure. Et dans le flot profond que de mes yeux j'effleure, le ciel bleu renversé tremble comme un rideau. On dirait que ces ondes en sommeil en serpente aussi et ne sait plus le côté de la pente. Une fleur qu'on y pose hésite à le choisir. Et, comme cette fleur, tout ce que l'homme envie peut se venir poser sur le flot de ma vie, sans désormais m'apprendre où penche mon désir. Le vent, il fait grand vent. Le ciel roule de grosses voix. Des géants de vapeur y semblent se poursuivre. Les feuilles mortes fuient avec un bruit de cuivre. On ne sait quel troupeau hurle à travers les bois. Je ferme les yeux et j'écoute. Or je crois ouïr l'âpre combat qui nuit et jour se livre. Cris de ceux qu'on enchaîne et de ceux qu'on délivre. Rumeurs de liberté sont du bronze des rois. Mais je laisse aujourd'hui le grand vent de l'histoire secouer les chevaux confus de ma mémoire, sans qu'il éveille en moi des regrets ni des vœux, comme je laisse errer cette vaine tempête qui passe furieuse en flagellant ma tête et ne peut rien sur moi qu'agiter mes cheveux. J'ai salué le jour dès avant mon réveil. Il colorait déjà ma pesante paupière, et je dormais encore, mais sa rougeur première a visité mon âme à travers le sommeil. Pendant que je gisais immobile, pareil aux morts sereins sculptés sur les tombeaux de pierre, sous mon front se levaient des pensées de lumière, et, sans ouvrir les yeux, j'étais plein de soleil. Le frais et pur salut des oiseaux à l'aurore, confusément perçu, rendait mon cœur sonore, et j'étais embaumé d'invisibles lilas. Hors du néant, mais loin des secousses du monde, un moment j'ai connu cette douceur profonde de vivre sans dormir tout en ne veillant pas. Je veux de songe en songe avec toi fuir sans trêve le sol avare et froid de la réalité. Le rêve offre toujours une hospitalité sereine et merveilleuse à l'âme qu'elle soulève. Et, tu l'as dit, ce monde, après tout, n'est qu'un rêve. Fantôme insaisissable qui est la méditer. Apparence cruelle et sans solidité, où l'idéal s'ébauche et jamais ne s'achève. Chaque sens fait un rêve, harmonie et parfum, saveur, couleur, beauté, toute forme en est un.
L'homme à ses spectres vint prête un corps qu'il invente. Ému, je ne sais rien de la cause émouvante. C'est moi-même ébloui que je ne mets le ciel, et je ne sens pas bien ce que j'ai de réel. La vie de loin. Ceux qui ne sont pas nés, les peuples de demain, entendent vaguement, comme de sourds murmures, de grands coups de marteau et les grands chocs d'armure, et tous les battements des pieds sur le chemin. Ce tumulte leur semble un immense festin, dans un doux bruit de flot, sous de folles ramures, et déjà, tressaillant au sein des vierges mûres, tous réclament la vie et le bonheur certain. Il n'est donc pas un mort qui, de retour dans l'ombre, leur dise que cet hymne est fait de cris sans nombre et qu'ils dorment en paix sur un enfer béant. Afin que ces heureux qui n'ont ni pleurs ni rire écoutent sans envie, autour de leur néant, le tourbillon maudit des atomes bruire. Les ailes, grand ciel, tu me témoins que j'étais tout enfant, quand par témérité j'ai demandé des ailes. Convoitant de si bas les voûtes éternelles, mes vœux n'altéraient pas ton calme triomphant. Je me sentais mourir dans un air étouffant. Ciel pur, j'aspire à des saisons nouvelles. Et c'est ta faute aussi, puisque tu nous appelles par ton sublime azur, par l'oiseau qui le fend. Maintenant qu'épuisé, vaincu, je te proclame, trop vaste pour tenir tout entier dans mon âme. Pourquoi te venges-tu d'impuissantes amours? Et quel jaloux archange aux gaietés malfaisantes m'a planté dans le dos ces deux ailes géantes qui palpitent sans cesse en m'accablant toujours. Dernières vacances. Heureux l'enfant qui meurt dans sa 7e année, avant l'âge où le cœur doit saigner pour jouir, qui meurt de défaillance en regardant bleuir sous les orangers d'or la Méditerranée. On ne tient plus son âme aux leçons enchaînées, et, libre de s'éteindre, il croit s'épanouir. Plus de maître, c'est lui qui se fait obéir, et sa mère est pour lui comme une sœur aînée. Par sa faiblesse même, il fait céder l'effort. Il prend ce qu'il désire avant qu'on le lui donne, et sa pâleur l'absout avant qu'on lui pardonne. Indocile et choyé, paresseux sans remords, c'est en suivant des yeux la fuite d'un navire qu'un soir, pendant qu'il rêve un voyage, il expire.
du rêve. Le rêve, serpent traître éclos dans le duvet, roule autour de mes bras une flatteuse entrave. Sur mes lèvres distille un filtre dans sa bave et m'amuse aux couleurs changeantes qu'il revêt. Depuis qu'il est sorti de dessous mon chevet, mon sang glisse figé comme une tiède lave. Ses nœuds me font captif et ses regards esclaves, et je vis comme si quelque autre en moi vivait. Ah, bientôt j'ai connu le mal de sa caresse. Vainement je me tords sous son poids qui m'oppresse. Je retombe et ne peux me défaire de lui. Sa dent cherche mon cœur, le retourne et le ronge. Et, tout embarrassé dans des lambeaux de songe, je meurs. Ô monstre lourd, qui donc es-tu? L'ennui. Durant que je vivais, ainsi qu'en plein désert, dans le rêve, insultant la race qui travaille, comme un lâche ouvrier ne faisant rien qui vaille, s'enivre, ne sait plus à quoi l'outil lui sert. Un soupir, et du mal autour de moi souffert, m'est venu déchiqueter des champs de bataille. Poussé par l'orphelin, le pauvre sur la paille, et le soldat tombé qui sent son cœur ouvert. Ah, parmi les douleurs qui dressent en paix sa tente, d'un bonheur sans rayon jouit et se contente, stoïque impitoyable en sa sérénité, je ne puis. Ce soupir m'obsède comme un blâme. Quelque chose de l'homme a traversé mon âme. Et j'ai tous les soucis de la fraternité. La patrie. Viens, ne marche pas seul dans un jaloux sentier, mais suis les grands chemins que l'humanité foule. Les hommes ne sont forts, bons et justes, qu'en foule, ils s'achèvent ensemble, aucun d'eux n'est entier. Malgré toi, tous les morts t'ont fait leur héritier. La patrie a jeté le plus fier dans son moule, et son nom fait toujours monter comme une houle de la poitrine aux yeux l'enthousiasme altier. Viens, il passe au forum un immense zéphyr. Viens, l'héroïsme épars dans l'air qu'on y respire, secoue utilement les moroses langueurs. Laisse à travers ton luth souffler le vent des âmes, et tes vers flotteront comme des oriflammes, et comme des tambours sonneront dans les cœurs. Un songe. Le laboureur m'a dit en songe: fais ton pain, je ne te nourris plus, gratte la terre et sème. Le tisserand m'a dit: fais tes habits toi-même,
Et le maçon m'a dit: prends ta truelle en main. Et seul, abandonné de tout le genre humain, dont je traînais partout l'implacable anathème, quand j'implorais du ciel une pitié suprême, je trouvais des lions debout dans mon chemin. J'ouvris les yeux, doutant si l'aube était réelle. De hardis compagnons sifflaient sur leur échelle. Les métiers bourdonnaient. Les champs étaient semés. Je connus mon bonheur et qu'au monde nous sommes, nul ne se peut vanter de se passer des hommes. Et depuis ce jour-là, je les ai tous aimés. L'axe du monde. Atlas porte le monde, et, les poings sur les reins, suant, le front plissé, le sang la narine. Il pleure, et dans le creux de sa grande poitrine, appuie en gémissant sa barbe bourrée de crin. Debout, forgé des socs, du levier des freins, crie Atlas aux mortels que le travail chagrine. Les bêtes, les forêts, les champs et l'eau marine, subjugués, vous feront rivaux des dieux serants. C'est moi qu'ils ont chargé de la plus lourde tâche. Auriez-vous à ce point-là, mes féconds lâches, de rester fainéant quand je peine pour vous? Dresser une montagne ou quelque énorme ville, pour égaler les dieux et rendre moins stérile le labeur éternel de mes fermes genoux. La roue. Inventeur de la roue, inconnu demi-dieu, qui le premier, ployant et souple et fermérable, créa cette œuvre antique, œuvre à jamais durable, ce beau cercle qui porte un astre en son milieu. Par Orphée et par toi, par la lyre et les cieux, l'espace au marbre lourd n'est plus infranchissable, et nous voyons glisser comme l'eau sur le sable les pierres que leur poids arrivait au même lieu. Quand la terre frémit d'un roulement sonore, l'élite des coursiers dans les enfers t'honore, au souvenir des chars qu'entraînaient leurs grands pas. Mais que la roue charde les pieds te lente. Regarde-la qui vibre et fuit, toute brûlante, d'une rapidité que tu n'inventas pas. Le fer. Nous avons oublié combien la terre est dure. Au palan de nos bœufs, le fer tranchant du soc, l'entame en retournant le chaume et la verdure, la divise et soulève un gros et large bloc. Sous la beurre, où les mains saignaient, le fer l'endure, plus souple que l'ormeau, plus ferme que le roc. Il tient sans trahison tant que sa tâche dure, patient sous l'effort, inaltérable au choc. Ô vous tous,
bienfaiteur par amour ou génie, de tous les temps, de race ou maudite ou bénie, sans choix je vous salue, et si j'osais trier, j'admirerais surtout les nouveaux qu'on renomme, mais je proclamerai premier sauveur de l'homme, Tubalcain, l'enfant du premier meurtrier. Une damnée. La forge fait son bruit, pleine de spectres noirs. Les pilons monstrueux, la scie âpre et stridente, l'indolente cisaille atrocement mordante, les lèvres sans merci des fougueux laminoirs. Tout hurle, et dans cet antre, où les jours sont des soirs, et les nuits des midis de nos rougeurs ardentes, on croit voir se lever la figure de Dante, qui passe, interrogeant d'éternel désespoir. C'est l'enfer de la force obéissante et triste. Quel ennemi toujours me pousse ou me résiste, dit-elle. N'ai-je point débrouillé le chaos? Mais l'homme, devinant ce qu'elle peut encore, plus hardi qu'elle, et riche en secrets qu'elle ignore, recule à l'infini l'heure de son repos. L'épée. Qu'est-ce tranchant de fer souple, affilé, pointu? Ce ne sont pas les flancs de la terre qu'il fouille, ni les pierres qu'il fend, ni les bois qu'il dépouille. Quel art a-t-il servi? Quel fléau combattu? Est-ce un outil? Non pas, car l'homme de vertu l'abhorre. Ce n'est pas la sueur qui le mouille, et ce qu'on aime en lui, c'est la plus longue rouille. L'âme aux éclairs d'azur et de pourpre, qu'es-tu? Je suis l'épée, outil défaiseur de sueur, et, comme les beaux choix romains des statuaires, je cours au point des rois, taillant l'homme à leur gré. Or, je dois tous les ans couper la fleur des races, jusqu'à l'heure où la chair se fera des cuirasses, plus forte que le fer, avec le droit sacré. Ô conscrits, tant que vous marcherez sous le soleil des plaines, par les mauvais chemins poussant les lourds canons, ô frères, dont les rois ne savent pas les noms, et qui ne savaient rien de leur subtile haine, tant qu'au hasard frappés par les armes lointaines, ou parmi la mêlée aveugle et sans pardon, vous mourrez dans l'horreur de tous les abandons, altérés et rêvant aux natales fontaines. Nous lutterons aussi, nous qui sommes restés. Nous n'achèterons plus de lâche volupté, vous fils des paysans vainement économes. Mais nous travaillerons, tourmentés du remords, devoir payer le sang des autres jeunes hommes, et
peut-être aurons-nous nos blessés, nos morts. Chagrin d'automne. Les lignes du labour dans les champs d'automne fatiguent l'œil, qu'à peine et toi fumant distrait, et la voûte du ciel tout entière apparaît, bornant d'un cercle nu la plaine monotone. En des âges perdus dont la vieillesse étonne, là même a dû grandir une vierge forêt, où le chant des oiseaux sonores et purs vibrait, avec l'hymne qu'au vent le clair feuillage entonne. Les poètes chagrins redemandent aux bras, qui font ce plat désert sous des rayons sans voile, les vertes nuits des bois que le soleil étoile. Ils pleurent, oubliant, dans leurs soupirs ingrats, que des mornes sillons sort le pain qui féconde leur cerveau, dont le rêve est plus beau que le monde. Dans l'abîme, le fond de l'océan ravit l'œil des sondeurs. Mystérieux printemps, Éden multicolore, qui tressaille en silence et ne cesse d'éclore, au frais courant, zéphyr des glauques profondeurs. Lourds oiseaux d'un ciel vert, d'innombrables rôdeurs, dans les alassements d'une vivante flore, et sous un jour voilé comme une pâle aurore, glisse en aspirant les marines odeurs. C'est là qu'immense et lourd, loin de l'assaut des ondes, un câble, un pont jeté par l'âme entre deux mondes, repose en un lit d'algues et de sable nacré. Car la foudre qui erre l'homme aux cieux à la prendre, il la fait maintenant au fond des mers descendre, messagère et servie à son verbe sacré. En avant, il est donc vrai, la terre est si vieille. Ah, raconte. Comment elle a trouvé son solide contour. Le vaporeux chaos, sa lutte avec le jour. L'universel meilleur, le sol herbeux qui monte. L'affreux serpent ailé, le pesant mastodonte. Puis l'air pur, le ciel bleu, la rose, Ève, l'amour, le monde entier qui marche en avant sans retour, appelant et certain que son écorce compte. Dis-moi surtout, dis-moi qu'elle ne s'est point lassée, qu'il aspire du fond d'un éternel passé, au terme indéfini de sa beauté future. Ô savant curieux, mais dur, qui souleva l'élange chaud encore de la vive nature, prouve au moins l'idéal si tu ne le sens pas. Réalisme. Elle part, mais je
veux, à mon amour fidèle, la garder tout entière en un pieux portrait. Portrait naïf où rien ne me sera soustrait, des grâces, des défauts, cher aussi, du modèle. Arrière les pinceaux, sur la toile cruelle, le profane idéal du peintre sourirait. C'est elle que je veux, c'est elle très portrait, belle d'une beauté que seul je vois en elle. Mais, ô soleil, ami qui la connaît le mieux, qui prête à son cœur, quand nous sommes ensemble, tes rayons les plus purs pour luire dans ses yeux. Artiste dont la main ne cherche ni ne tremble, viens toi-même au miroir que je t'offre imprimé, chacun de ces rayons qui me la font aimer. Le monde à nu, entouré de flacons, d'étranges serpentins, de fourneaux, de matras aux encolures torses. Le chimiste sont dans les caprices des forces, leur impose avec art des rendez-vous certains. Ils règlent leurs amours jusque-là clandestins, devinent et fait agir leurs secrètes amorces. Les unis, les provoquent à de brusques divorces et guident inutilement leurs aveugles destins. Apprends-moi donc à lire au fond de tes corps nus, au sage qui sait voir les forces toutes nues, l'intérieur du monde au-delà des couleurs. De grâce, introduis-moi dans cet obscur empire, cette réalité sans voile que j'aspire. Trop belle, l'apparence est féconde en douleur. Le rendez-vous. Il est tard. L'astronome aux veilles obstinées, sur sa tour, dans le ciel où meurt le dernier bruit, cherche des îles d'or, et, le front dans la nuit, regarde l'infini blanchir des matinées. Le monde fut pareil à des graines vannées, l'épais fourmillement des nébuleuses lui. Mais, attentif à l'astre échevelé qu'il suit, il le somme et lui dit « Reviens dans 1000 années. » Et l'astre reviendra. D'un pas ni d'un instant, il ne saurait frauder la science éternelle. Des hommes passeront, l'humanité l'attend. Un œil changeant, mais sûr, elle fait sentinelle. Et, fut-elle abolie au temps de son retour, seule, la vérité veillerait sur la tour. Le téméraire. Du pôle, il va tenter les merveilleux hivers. Il part, le grand navire. Une puissante enflure, où souffle d'un bon vent lève, étend la voilure, sur 3 beaux mâts portant 9 vergues entre verres. Il est parti. Là-bas, au soleil, dans les airs,
traînant son pavillon comme une chevelure. Il a pris sa superbe et gracieuse allure, et du côté du nord gagne les hautes mers. D'un œil triste, je suis au loin son blanc sillage. Il va sombrer peut-être au but de son voyage, par des géants de glace étreints de toutes parts. Et près de moi, debout, l'enfant du capitaine, dont la brise ravie vers la brume lointaine, agite dans son cœur d'aventureux départ. La joie. Pour une heure de joie unique et sans retour, de larmes précédées, de larmes suivies. Pour une heure tu dois aimer la vie. Quel homme, une heure au moins, est heureux à son tour. Une heure de soleil fait bénir tout le jour, et quand ta main serait tout le jour asservie, une heure de tes nuits ferait encore envie aux morts qui n'ont plus même une nuit pour l'amour. Ne te plains pas, tu vis, plus grand que misérable. Et l'univers, jaloux de ton cœur vulnérable, achèterait la joie au même prix que lui. Pour la goûter, si peu que cette ivresse dure, les monts accepteraient l'éternelle froidure, l'océan l'insomnie et les déserts l'ennui. Ô désir, ne meurs pas encore, ô divin désir, qui sur toute chose va battant de l'aile et devient plaisir dès que tu te poses. Rôdeur curieux, es-tu là d'ouvrir les lèvres, les roses? N'as-tu désormais rien à découvrir au pays des causes? Couvre de baisers la face du beau, jusqu'au fond du vrai porte ton flambeau, fils de la jeunesse. Encore des pensées, encore des amours, que ta grande soif s'abreuve toujours, et toujours renaisse. Amis, la passion du Verbe et de ses lois nous obsède tous deux. Toi, d'une oreille austère, tu scrutes savamment le son dépositaire du génie du cœur des hommes d'autrefois. Tu sais sur quel passage appuie ou court la voix, sous quelle fixe règle le mot vibre et s'altère. Moi qui, sans le sonder, jouis de ce mystère, je nombre le langage en comptant sur mes doigts. J'observe à mon insu les lois que tu démontres, je devine les mots, leur divine rencontre, le secret de leur vie, l'art de les choisir. Échangeons nos travaux pour adoucir nos veilles. Dis-moi la discipline et les mœurs des abeilles, et je recueillerai leur miel pour ton plaisir.